Кӗҫех Раҫҫейри чи лайӑх библиотекаре палӑртӗҫ. Кӑҫалхи конкурса 207 ҫын тухнӑ. Чӑваш Енрен харӑсах виҫҫӗн хутшӑннӑ. Финала вара Шупашкарти ача-пӑча библиотекин ӗҫченӗ Наталья Мисина ҫитнӗ. Ҫӗнтерӳҫе октябрӗн пӗрремӗшӗнче интернет-сасӑлав тӑрӑх палӑртӗҫ. Сентябрӗн 4-мӗшӗнчен пуҫласа октябрӗн 1-мӗшӗччен Раҫҫейри чи лайӑх библиотекаре палӑртмалли конкурс пырать. Чӑваш Ен чысне Наталья Мисина хӳтӗлет. Ӑна пулӑшас тӗллевпе Раҫҫей библиотекисен ассоциацийӗн сайтне кӗмелле, конкурссен пайӗнче сасӑламалла. Ӗҫтешӗсем те вӑл ҫӗнтерессе шанаҫҫӗ. Наталья Николаевна пирӗн ача-пӑча библиотекин тытӑмӗнче 20 ҫула яхӑн ӗҫлет. Вӑл хӑйӗн ӗҫне питӗ юратса, тимлӗн пурнӑҫлать. Ҫавӑнпа та ӑна вулакансем кӑна мар, пӗрлешлекенсем те, учительсем те, ашшӗ-амӑшӗсем те юратса кӑмӑллаҫҫӗ. Пӗрмӗш октябрьччен пирӗн Наталья Николаевнӑшӑн сасӑлама ыйтатпӑр, ӑна ӑнӑҫу, сывлӑх сунатпӑр. Наталья пӗчӗкренех ҫитӗнсен ача-пӑчапа ӗҫлеме ӗмӗтленнӗ. Вӗсемпе яланах тавракурӑма аталантарас, ҫӗнӗ пуҫарусене пурнӑҫлас туртӑм пысӑк тет вӑл. Ҫамрӑк пике Шупашкар, Атӑлҫи ахах пӗрчи, вулакан троллейбус, Чӑваш Енӗн ылтӑн ячӗсем проектсене пурнӑҫлать. Наталья хула пурнӑҫне те хастар хутшӑнать. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика.